lupa like dan subscribe untuk kesayangan Anda. Pengaribuan channel. Ini lagi mau videoin bus ALS yang mau ke Kota Medan, guys. Bus ALS yang mau ke Kota Medan, guys. Nah, tuh. Busnya ini ada satu lagi. Wow, bus ada dua. Ini ada busnya ada dua, guys. Ada dua bus, satu lagi ALS. Jangan lupa, guys, like dan subscribe untuk kesayangan Anda untuk Pengaribuan channel. Ada bus ALS mau ke Kota Medan. Kalau mau nomor bus ALS, ngeri suara raungannya, kan. Kuler jahat, benar-benar kuler jahat, kan. Barat ALS 81. Wow. Bus AD air mineral le Pangkalan. Mau belok atau lurus, kita lihat, pilih lurus. Mana like dan subscribe nya, teman-teman? Tolong. Silakan satu. Oh, benar kuler jahat. Memang benar ALS. Raja lintas Sumatera. Oke, guys, jangan berada. Manapun nomor. Indahnya malam ini, guys, bisa videoin bus ALS. Indahnya malam ini bisa videoin bus ALS. Ada. Bagus, guys. Lihat. Memang benar kuler jahat, guys, mobil ini. Raungan mesinnya, guys, luar biasa. Raungan mesinnya, guys, luar biasa. Raungan mesinnya. Jangan lupa like dan subscribe terus YouTube kesayangan Anda, Pengaribuan channel. Bengkel kuler jahat. Wow, ngeri raungannya, guys, benar-benar kuler jahat. Wow, ngeri, guys, ALS-nya. Jangan lupa like dan subscribe